Tanba ne'e preparasaun inisiativa sira-ne'e rasik. I ikus aman hanesan ami-nia avó, ami hanesan lideransa komunitária hakarak fó-hatene hela katak ita-nia eskola ida-ne'e konstrui ona, maibé nia besik hela iha mota, maibé seidauk iha tembok penahan rua atu sata ka asegura ona ba iha Programa Nasionál Dezenvolvimentu Munisípiu. Vossa Exelénsia Primeiru-Ministru, atu tau hela ida-ne'e iha. Uma salva de palma ao nosso chefe do suco. Ita-nia basa liman maka'as liután ba ita-nia xefe do suku ne'ebé maka to'o ona liafuan ida ka rua mai ita hotu no reprezenta husi eskola EBF Konsin ninian. Sentimentus de Convido com respeito a Sua Excelência o Presidente da Autoridade Municipal de Aileu para proferir as suas palavras. Senhor Presidente, passo a palavra. Di'ak. Bondia ba ita hotu. Ba dala uluk, ha'u-nia respeita no benvindu ba ita-nia Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Avó Nana, ba ita-nia Ministra da Edukasaun, ita-nia Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundária, Sekretáriu Estadu SEKOM, ba konvidadu sira hotu, espesialmente ba Señór Rudi ho nia família tomak ne'ebé kontribui ona rezultadu eskola ne'ebé ita hotu haree. Ita basa liman ba ita-nia parseiru, Señór Rudi ho nia família. Liuliu ba ita-nia kompañia lokál sira ne'ebé buka ba projetu husi governu, maibé la kontribui ba nasaun. Maibé ezemplu di'ak ke hatudu ita timoroan tomak hotu. Inísiu di'ak lae, apresia, agradese tebes ba kontribuisaun tomak ne'ebé ke Señór Rudi ho nia família bele halo mai munisípiu Aileu em jerál, ba postu Laulara, espesiál ba suku Bokolelo. Ita sei rona saida ohin ita Primeiru-Ministru hato'o, ho ita-nia Sua Exelénsia Señóra Ministra sei hato'o. Oportunidade ida-ne'e hanesan autoridade rekomenda mós buat balu ba ita-nia Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Liu espesiál hanesan Avó Nana. Às vezes Avó Nana mai ba liu de'it Likidoe, Likidoe. Avó Nana mós mai Likidoe. Maibé ida-ne'e fatin diretamente saida mak preokupasaun suku Bokolelo relasiona ho penahan balu, às vezes bronze balu ne'ebé halo, loos duni, ita haree, maibé hakarak dehan katak ita ne'e, ita munisípiu, ita-nia kompeténsia la to'o iha ne'ebá, tanba ne'e orsamentu ne'ebé boot liu, ita sei rekomenda ba Obras Públikas, liu ba iha Fundu das Infraestruturas. Ne'ebé ita la ezije, ita hatene ita-nia governu kapasidade orsamentu ne'ebé iha, proposta ita hato'o nafatin, maibé depende ba ita-nia planu asaun, ne'ebé ita sei lori mós ba debate iha KRO, Komité Revizaun Orsamentu, ne'ebé Avó Nana rasik sei deside. Ne'ebé ida-ne'e oportunidade di'ak ida, ita reza katak Avó Nana sei toma nota hela, katak sei aprova iha planu asaun tinan oin mai bele halo bronze ida. Ita basa liman, Avó Nana sei toma nota. Oportunidade seluk, hakarak informa hela mós ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, hanesan Avó Nana, fatin ida-ne'e, Aileu, ita bele dehan katak ema Dili hotu kuandu moris, Aileu mak sai hanesan sumber di'ak ida. Bee mós Aileu, maibé ami estrada Aileu seidauk di'ak. Ami haree Avó Nana ba mak lansamentu munisípiu seluk, komesa ami Aileu nian to'o agora seidauk book an. Ne'ebé rekomenda hela Avó Nana. Às vezes, Avó Nana halai husi Dili ho kareta, kareta di'ak, estrada boot, kantu oan sira, Avó Nana seidauk tama be Avó Nana la haree. Ne'e kuak la halimar, tama ba mós la bá ida, ne'ebé rekomenda took Avó Nana. Karik tempu sira mai, bele mós Avó Nana tau konsiderasaun ba ami-nia estrada urbana iha Aileu. Rekomendasaun segundu, hanesan proposta, rekomenda took ba Avó Nana haree took iha futuru, ami hakarak ponte sorin tau terminál ida sentru rai-klaran ninian. Iha ponte rohan sorin. Ne'e proposta atu konsentra transporte ne'ebé ke mai husi munisípiu Suai, Same, Ainaro, la tama ba Dili. Mai hela hotu iha ne'e. Ne'e proposta de'it, maibé orsida ami sei haree hamutuk ho Obras Públikas, atu haree ne'e. Tanba ami mós prepara hela ami-nia kondisaun ida ba desentralizasaun podér lokál, ami mós presiza hahú ona oinsá mak ami bele hetan reseitas balu. Tapi ne'e ami-nia proposta, ne'ebé mak hato'o hela ba Avó Nana, ne'ebé. Para kleur sabe sira ona husi Avó Nana mak sei ko'alia buat barak ba nasaun tomak, maibé ami agradese katak bele buat hotu halo, maibé mós Aileu la hela de'it, Aileu mós hetan parte balu ke realiza ona. Liuliu hanesan karik komunidade hotu hatene katak foin daudaun semana kotuk, ita inaugura mós ita-nia sentru formasaun ou akademia militár ida ke a nivel nasionál iha munisípiu ida, ita basa liman. Karik Indonézia karik AKABRI. Karik dehan buat hotu. Konsentra husi Aileu, ohin loron ema hotu bele temi. Dehan ba hotu Aileu, hahú husi Aileu. Entaun, ita-nia parte F-FDTL mós tau ona katak futuru F-FDTL atu halo jere liután F-FDTL sei hahú iha Aileu. Entaun, Akademia Militár hahú ona iha Aileu iha tinan 2026. I buat seluk mós ita hein katak Avó Nana semana oin sei halo lansamentu, karik bele lansamentu estrada urbana iha munisípiu Aileu. Obrigadu barak. Ita-nia basa liman maka'as liután ba ita-nia Prezidente Autoridade do Município de Aileu. De seguida, ha'u konvida ho respeitu señór ami-nia jenerozu doadór, señór Rudi Yanto. Ho respeitu, ha'u konvida señór doadór ne'ebé maka ami respeitu, señór Rudi Yanto, reprezentante da sua família, no mós ba grupu The Best in the Town, atu bele hato'o hela liafuan ida ka rua. Tempu no fatin ha'u entrega ba señór. Bom dia. Obrigadu ba tempu. Ami família Kuan nia naran. Frans. Frans. Uluk nanai, hakarak lori família Kuan nia naran. Hakarak hato'o bondia ba ita hotu. Ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ita-nia maun boot, Avó Nana. Ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Ministra Edukasaun. Ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Estadu. Komunidade sira hotu, inklui xefe suku, xefe aldeia sira. Bom dia. Hakarak hato'o ha'u-nia obrigadu ba exelénsia sira hotu, ba komunidade sira hotu, ne'ebé bele soe ona tempu mai partisipa ita-nia inaugurasaun edifísiu eskola ida-ne'e. Oportunidade mós hato'o ha'u-nia obrigadu ba maun-alin sira, husi ita-nia grupu voluntáriu The Best in Town. Ne'ebé balu hamriik iha oin, balu hamriik iha kotuk ne'ebá. Ne'ebé durante ne'e ajuda maka'as, soe hela sira tempu mai ajuda ita ba halo eskola ida-ne'e. Ba maun boot, konvidadu sira hotu, hakarak ko'alia uitoan de'it kona-ba ami-nia família. Ami maun-alin na'in-haat, mai husi Batam, Indonézia. Ne'ebé ha'u-nia alin ida kedua 21 anos. Depois, ha'u alin ketiga, hela iha Timor tinan 16.